Bismillahirrahmanirrahim. Sayın Milli Meclis Başkanı, Muazzez Speaker Assembly, Sayın Senato Başkanı, Muazzez Chairman Senate, Milli Meclis'in ve Senato'nun kıymetli Qawmi Assembly Senate के üyeleri, मुकर्रम अरकान, değerli और kardeşlerim, प्यारे भाइयों, hanımefendiler, beyefendiler, ख़वातीन और हज़रात, sizleri şahsım मैं आप सबको eğitim, अपनी मेरे ülkem वफ़द और तुर्कौम की ve जानब से milletim adına दिली en जज्बात, kalbi इहतराम, मोहब्बत, duygularımla, खुलूस भरा सलाम muhabbetle, पेश करता हूँ। hasretle, saygıyla selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve अस्सलामु Rahmetullahi अलैकुम ve रहमतुल्लाहि Berekatuhu. व बरकातुहू। Sizlere Türkiye'den मैं तुर्की gönül साहब सबके लिए dolusu selamlar मोहब्बतें getirdim. समेटते हुए आया हूँ। Şahsınızda मैं एक बार bir फिर kez daha तमाम तर tüm पाकिस्तान भाइयों Pakistanlı से kardeşlerime अपनी मोहब्बत, एहतराम, sevgilerimi, खुलूस का इजहार saygılarımı, करता हूँ। muhabbetlerimi sunuyorum. 2012 yılındaki सन ziyaret 2012 के दौरे sırasında पाकिस्तान के दौरान yine भी मैंने Milli कौमी असम्बली Meclis और सेनेट के मुश्तरका ve इजलास में Senato'nun शिरकत ortak की थी। oturumunda sizlerle birlikte olmuştum. Yaklaşık 4,5 तकरीबन yıllık 4.5 bir साल aradan बाद sonra कौमी इरादे milli व iradenin हाकमियत की इलामत होने sembolü वाले olan इस bu इदारे kurumda की छत तले एक tekrar बार फिर sizlerle bir आपके araya साथ यकजा gelmekten होना मेरे büyük लिए bir memnuniyet इंतहाई duyuyorum. मुसर्रत का मौका है। Pakistan değerlerine sahip çıkarak पाकिस्तान ने अपनी इक़दार के तहफ़्फ़ुज़ के साथ डेमोक्रेसी पर अमल दरामद को कामयाबी के साथ सरअंजाम दे सकने का मुज़ाहरा करते हुए मुस्लिम उम्मा के लिए एक अहम मिसाल तश्कील दी है। bu başarınız için मैं sizleri इस ayrıca अहसन tebrik कामयाबी ediyorum. पर आपको हराज तहसीन पेश करता हूँ। Değerli kardeşlerim, मोहतरम मुअज़्ज़म भाइयों बहनों, Türkiye ve Pakistan'ın ilişkileri तुर्की और पाकिस्तान के ताल्लुकात herhangi किसी दो iki devlet ममलकतों के माबैन arasındaki सफारती diplomatik राब्ते की सतह से temasların कहीं हटकर çok ötesinde bir खुसूसियात के özelliğe मालिक हैं। sahiptir. Biz sözde değil, हम सिर्फ अल्फाज तक ही hakiki नहीं बल्कि manada हकीकी मानों में iki दो kardeş बरादर मुल्क हैं। ülkeyiz. İnsanlarımız हमारे arasında अवाम के दरमियान öyle इस derin कदर bir गहरी dostluk दोस्ती मोहब्बत ve का sevgi नाता पाया bağı जाता है vardır ki कि हम पाकिस्तानी bizler भाइयों की खुशी Pakistanlı व गमी kardeşlerimizin में बराबर के शरीक sevinciyle होते हैं। sevinir, kederiyle kederleniriz. Sizlerin de aynı duygular हम içinde जानते हैं कि olduğunuzu आपके जज्बात biliyorum. भी इसी से यकसानी रखते हैं। Ülkelerimiz ve milletlerimiz हमारे tarih ममलकतों और अक़वाम boyunca ने तारीख पर के hep bu दौरान इसी anlayışla मुफाहमत का hareket खुलकर etmişler. मुजाहरा किया है। Mevlana मौलाना Celaleddin जलालुद्दीन रूमी Rumi वसी मानों geniş में anlamıyla इसी bu जोग्राफिया coğrafyada पर जन्म doğan, पाने वाले अपने फैज व feyzini ve इल्म को ilmini अनातोलिया से दुनिया भर Anadolu'dan तक फैलाने dünyaya वाले yayan एक मुश्तरका ortak bir असासा और değerimizdir. इक़दार हैं। hiç uzağa gitmeye gerek yok. ज्यादा दूर जाने की जरूरत नहीं, Sadece महज गुज़िश्ता son bir एक सदी की asırdaki पेशरफ का gelişmelere जायजा लेने से baktığımızda हमारी बाहमी aramızdaki दोस्ती की गहराई का dostluğun अंदाजा derinliğini किया görebiliriz. जा सकता है। Çanakkale Savaşı मार्का sırasında चनाकले के दौरान binlerce हजारों की तादाद में Pakistanlı पाकिस्तानी भाइयों kardeşimizin के इंतहाई खट्टर çok हालात zor में şartları göze alarak हमारी मदद को पहुंचने को yardımımıza geldiğini hiçbir हमने zaman न कभी फरामोश किया है और ना ही करेंगे। unutmayacağız. Kurtuluş हमारी जंग Savaşı'mızda निजात के दौरान भी gördüğümüz आपकी desteği ve इमदाद dayanışmayı ताउन हमेशा hiçbir हमारी zaman याददाश्तों में जिंदा hatırımızdan व ताबिंदा çıkarmadık, रहता है। çıkarmayacağız. Bugünkü Türkiye'nin आज के जमहूरिया temellerinde तुर्की की बुनियादों में Balkan बल्कानी जंग Savaşı'nda के दौरान Osmanlı'ya सल्तनत yardım उस्मानिया की için मदद gelip को दौड़े चले आने Çanakkale वाले Savaşı'na मार्का ardından चनाकले Kurtuluş बाज़ Savaşı'na जंग निजात katılan में शिरकत करने वाले Cumhuriyet'in ilanından ऐलान sonra जमहूरियत के बाद da भी हमारे वतन ülkemize के लिए büyük katkıları वसीम olan मानी की खिदमत अदा करने वाले अब्दुर्रहमान पेशावरी की तरह के nice मुतअद्दिद Pakistanlı पाकिस्तानी kahramanın हीरों की मेहनत alın मशक्कत teri ve emeği कार var. फरमा है। O Abdurrahman ऐसा है कि Peşaveri अब्दुर्रहमान पेशावरी को annesi उनकी वालदा kendisine मुहतरमा ने artık अब eve घर लौट dön आने का पैगाम diye भेजा था, mesaj जिस पर gönderdiğinde हमारे भाई ने ये जवाब Anadolu दिया, işgal अनातोलिया पर altındayken दुश्मन का कब्जा होने dönemem के वक्त diyerek मैं cevap कैसे vermiş वापस bir लौट सकता हूँ। kardeşimizdir.
bizim gözümüzde Muhammed İkbal ile Mehmet Akif'in bir farkı yoktur. Her ikisi de istiklalimizin ve istikbalimizin şairleridir. Yine 1999 depreminde en büyük desteği ve yardımı Pakistanlı kardeşlerimizden gördüğümüzü de hiçbir zaman unutmadık, unutmayacağız. 2014'te Soma'da meydana gelen maden faciası sonrasında Pakistan bir gün yas ilan etmişti. Biz de Aralık 2015'te Peşaver'de bir okulda onlarca öğrencinin hayatını kaybetmesiyle sonuçlanan menfur terör saldırısının acısını derinden hissederek ülkemizde bir gün matem ilan ettik. Tarihten gelen ve her dönemde de canlılığını sürdüren bu güçlü bağlarımız Türkiye ve Pakistan'ı birbirleri için özel kılıyor. Bu dayanışma ve kardeşlik ruhunu inşallah birlikte tüm dünyaya yayacağız. Sayın Başkanlar, kıymetli milletvekilleri, Türkiye'deki 15 Temmuz terörist darbe girişiminin ardından Pakistan'ın devlet yönetimiyle, meclisiyle ve halkıyla bizim yanımızda yer alan ilk ülke olduğunu da özellikle belirtmek istiyorum. Meclisinizin ve senatonuzun ayrı ayrı kabul ettiği destek kararlarını memnuniyetle karşıladık. Şahsım ve milletim adına sizlere şükranlarımı özellikle ifade etmek istiyorum. Geniş bir siyasi yelpazeyi temsil eden milletvekillerinden oluşan heyetimizin Ağustos ayında ülkeme gerçekleştirdiği destek ziyareti terör örgütleriyle olan mücadelemize güç katmıştır. Pakistan Fethullahçı terör örgütü FETÖ'nün faili olduğu 15 Temmuz darbe girişimi karşısındaki duruşuyla İkinci Kurtuluş Savaşı'nda da Türk milletinin yanında yer aldığını göstermiştir. Allah sizlerden razı olsun. Allah Teala आपसे खुश हो. Dayanışmamızı हमारे इस ताउन को रोज़े आखिर तक कायम व दायम रखे. Desteğiniz için burada tekrar teşekkür ediyorum. एक बार भी शुक्रिया अदा करता हूं. Bu vesileyle मैं इस bir kez daha वसात से एक belirtmek बार फिर वाज़ेह isterim करता ki चलूं FETÖ sadece Türkiye için değil, तुर्की बल्कि सरजम अमन होने वाले tüm तमाम ülkeler için मुल्कों के लिए tehdit teşkil खतरा तशकील देने eden वाली eli kanlı bir एक terör खूनी örgütüdür. दहशतगर्द तंजीम है. Mısır'da bir gazeteye verdiği beyanatta öyle diyor. Kainatın imamı ve 170 ülkede faaliyet gösteren bir kişi. Nerede? Pensilvanya'da. कहां पर है ये? पेंसिल्वानिया में है. Pensilvanya'dan dünyayı yönetiyor. ये पेंसिल्वानिया से दुनिया भर पर अपनी हुकूमत कायम करने की कोशिश में है. Hepimiz için ortak kabul edeceğimiz değerlerle gidiyor. हम सब की मुश्तरका इक़दार पाई जाती हैं. ये इसको इस्तेमाल कर रहे हैं जिसमें तालीम, डायलॉग है. Rahatlıkla Vatikan'la dinler arası diyalog kurabiliyor. आप इनको देखते हैं कि वाटिकन के साथ दिन का Dinler ताल्लुक पाया arası diyalog जाता है. nasıl olabiliyor? बैनुल मजहबी İslam'la डायलॉग किस तरह diğer सर dinler अंजाम पा सकते हैं? arasında bir diyaloğu nasıl ortaya koyabiliriz? Bu mümkün mü? ये इस्लाम Ama और bu zat bunu ईसाइयों के koyabiliyor. साथ किस तरह डायलॉग काम कर Ve सकते हैं? çok daha कैसे ileri मुमकिन है? giderek o bize şah damarından daha yakındır diyecek kadar kendisine bağlılar oluşturabiliyor. ये ऐसे आपस में मुंसलिक हैं कि Rabbimiz जैसे Kur'an-ı शाहरग Kerim'inde होती है. bize şöyle buyuruyor. अल्लाह ताला ने कुरान करीम Ben में फरमाया size है, şah damarınız हमारी शहर से करीब होने Başka वाले hiçbir सिर्फ अल्लाह güç ताला की yok. वाहिद जात है. इसके अलावा कोई ताकत नहीं हो सकती. Bunlar ise bunu söyleyecek kadar ये şirk içindedir. इस तरह की बातें करते Böyle bir हुए yanlışın शिर्क का içindedir. irtikab हो रहे Bunu हैं. özellikle ifade etmek मैं इस चीज istiyorum. को खास तौर पर कहना चाहता हूँ.
इनका दीन से कोई ताल्लुक नहीं। kardeş Pakistan'a zarar vermeden en kısa sürede bertaraf edileceğine yürekten inanıyorum. Pakistan hükümetinin bu doğrultuda aldığı son kararları yerinde buluyor. FETÖ ile mücadelemize verdiği güçlü destek için teşekkür ediyorum. Terör örgütleri karşısındaki dayanışmamızı ve işbirliğimizi yaygınlaştırarak devam ettirmemiz gerektiğine inanıyorum. El-Kaide ve onun bir parçası olarak ortaya çıkan DAEŞ gibi terör örgütleri sadece ve sadece Müslümanlara zarar veren, İslam'a karşı yürütülen savaşın aracı olan yapılarıdır. Şu anda Türkiye olarak bizler DAEŞ'e karşı çok ciddi bir mücadele veriyoruz. Bu mücadeleyi şu anda hem içeride hem Suriye'de hem Irak'ta veren bir ülke konumundayız. Ve bu mücadeleyi yılmadan, usanmadan vermeye devam edeceğiz. Çünkü bu örgütün İslam'la yakından, uzaktan alakası yok. Bunu bir defa böyle bilmemiz gerekiyor. Ve İslam'a bunların verdiği zararı kimse vermiyor. din İslam ko jo ye nuksan pahuncha rahe hain koi dusra nahi pahuncha sakta. Bizim dinimizde din İslam hamare haath mein hona chahiye. Herhangi bir insanı बेगुनाह इंसान को किसी तरह भी आप başını vurmaya, सजा नहीं दे सकते, onları öldürmeye इनको कत्ल नहीं कर सकते, ऐसा कोई हक नहीं पाया जाता. ये लोग इन चीज का इत्तेफाक कर रहे हैं. Kimler var? इनके दरमियान कौन कौन लोग पाए जाते हैं? Batı şu anda DAEŞ'in yanındadır. मगरबी दुनिया इनके साथ है. Ve bunların elinde yakaladığımız silahların Batı menşeli olduğunu tespit ettik, gördük, görüyoruz. पास से निकलने वाले असला के मगरबी दुनिया से ताल्लुक होने का हमने वाज़ेह तौर पर पता चलाया है और सब ये जानते हैं कि इनकी मदद मगरबी दुनिया कर रही है. Bölünen neresi? Suriye. Bölünen neresi? तकसीम होने वाले मुल्क कौन से हैं? शाम में तकसीम हो रही है, इराक में तकसीम हुई है, लीबिया में तकसीम का मामला सामने आया है. अफगानिस्तान में इस किस्म के इश्तिशार पाया जाता है. Ondan sonra bakıyorsunuz Afganistan'la Pakistan vuruşturuluyor. इसके बाद आपने गौर किया होगा कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान इंतशार पैदा करने की कोशिश की जा रही है. Terörden kendisini kurtarabildi mi? Kurtaramadı. पाकिस्तान Türkiye kurtarabildi mi? दहशतगर्दी के खिलाफ जद्दोजहद जारी है. तुर्की भी इसी तरह जद्दोजहद को जारी रखे हुए है. लेकिन अभी तक हम दहशतगर्दी की लानत से निजात नहीं पाए. YPG ile sürdürüyoruz. Bütün bu mücadelemiz devam ederken arkasından bakıyorsunuz o silahlar işte hep Batı ülkelerinden çıkıyor. Bunu çok açık net her yerde dillendiriyorum, dillendirmeye de devam edeceğim. Çünkü Müslüman bir sokulduğu yerden bir daha sokulmamalıdır diye inanıyorum. क्योंकि मैं पूरा यकीन है कि मुसलमानों को इस तरह से नुकसान नहीं पहुंचाया जा सकता. हमें मुत्तहिद होकर इनके खिलाफ डटकर मुहासरा करनी चाहिए. En kısa zamanda İslam aleminden ve tüm dünyadan इनको दीन इस्लाम से और मुस्लिम दुनिया से बाहर फेंक देना चाहिए. Aksi takdirde ne Türkiye, ne Pakistan, ne İslam dünyası, ne de insanlık huzura kavuşacaktır. Şayet biz o aziz dinin müntesipleri olarak el ele verip sorunlarımızın üstesinden gelemezsek Müslümanları içine düştükleri zillet çukurundan da çıkartamayız. İslam dine İslam nereden geliyor? कहां से ताल्लुक रखता है? Arapça silm kelimesinden. अरबी ज़बान के सिल्म से इसका ताल्लुक है. Barış. सिल्म का मतलब है अमन. İslam'la terörü iç içe और ifade edenler, एक साथ onu बयान करना, iç içe yaşamak ve yaşatmaya çalışanlar İslam dinine en büyük zararı verenlerdir. बरखिलाफ है और दीन इस्लाम को नुकसान पहुंचा रहा है. Bir tevhid ve vahdet दीन इस्लाम तौहीद और वहदत का प्याम्बर है.
En büyük gayesi yeryüzünde iyiliği hakim kılmak, kötülüğü ortadan kaldırmak olan bu aziz dinin mensupları olmakla hepimiz iftihar ediyoruz. Rabbimiz öyle buyuruyor. Kuntum hayra ümmetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'ruf ve tenhevne anil münker ve tu'minûne billah. Biz doğruyu emretmek, kötüden men etmek için çıkarılmış bir ümmetiz. Bu ümmetin mensupları olarak bizler bunun gereğini yerine getirmekle mükellefiz. Bir başka ifadeyle Müslüman sıfatını hak etmenin şartı nerede olursa olsun, kim tarafından yapılırsa yapılsın, her türlü zulmün, haksızlığın, adaletsizliğin karşısında durmaktır. Bize yakışan budur. Ancak bu şekilde Rabbimizin emrettiği gibi hayırlı bir ümmet terör örgütleri Müslümanların arasındaki tefrikaları, farklılıkları kaşıyarak kendilerine taban bulmaya çalışıyorlar. Müslümanları yaşadıkları bu zelil durumdan kurtarmak için İslam toplumlarının arasında kol gezen mezhepçilikten etnik ayrımcılığa kadar tüm istismar vesilelerini ortadan kaldırmalıyız. Kardeşliğim, bizim dinimizde mezhepçilik var mı? Herhangi bir mezhebin mensubu olabilirsiniz. O bir yorumdur. Ama onların üstünde dini mübini İslam vardır. Ve dini mübini İslam'da birleşmeye mecburuz. Bunun için çok gayret etmemiz lazım. Bizi parçalıyorlar. Parçaladılar. Onun için de İslam çatısı altında bütünleşerek yarınlara yürümeye mecburuz. İslam dünyasını tefrikanın, bozgunculuğun, fitnenin, nefretin, cehaletin hakim olduğu bir coğrafya haline dönüştürmek isteyenlere karşı hep birlikte mücadele etmeliyiz. Tıpkı Muhammed İkbal'in dediği gibi harekette birlik olmazsa fikirde birlik faydasızdır. Türkiye ve Pakistan hem bölgelerindeki konumları hem de sahip oldukları kadim medeniyet miraslarıyla bu konuda öncülük edebilecek, dünyayı harekete geçirebilecek potansiyele sahip iki ülkedir. Biz bu konuda her türlü riski alıyor, hiçbir mücadeleden kaçmıyoruz, kaçmayacağız. Bölgemizdeki insani krizleri, dünyadaki haksızlıkları, adaletsizlikleri her platformda dile getiriyor, çözüm önerilerimizi sunuyoruz. Sadece bu kadarla da kalmıyor, insani ve kalkınma yardımı projelerimizle yeri geldiğinde siyasi ve askeri desteklerimizle tüm kardeşlerimizin yanında olduğumuzu gösteriyoruz. Dünyada tek bir Müslümanın dahi kanının haksız yere dökülmesini önleyene kadar bu mücadelemizi sürdüreceğiz. Siz Pakistanlı kardeşlerimize de İslam dünyasının önünü birlikte açmayı teklif ediyoruz. Sayın Meclis Başkanları, kıymetli milletvekilleri, ortak değerleri paylaşan, kadim bağlara sahip, bölgesel ve uluslararası konularda birbirlerini destekleyen ülkelerimiz arasındaki ilişkiler son yıllarda ciddi bir atılım gösteriyor. Karşılıklı üst düzey temaslar, ilişkilerimizin her alanda geliştirilmesine, serpilmesine büyük katkı sağlıyor. Bu minvalde parlamentolar arası temaslarında iki ülke siyasetçileri ve halkları arasındaki ilişkilerin perçinlenmesinde kritik rol oynadığını ifade etmek isterim. Dün akşam özellikle
Sayın Cumhurbaşkanıyla ikili görüşmemiz bugün Sayın Başbakan'la dar kapsamlı ardından heyetler arası yapmış olduğumuz görüşmelerle Türkiye-Pakistan arasındaki atacağımız ve atmakta olduğumuz adımları değerlendirme fırsatını bulduk. İnanıyorum ki bu programlarımızla, bu yol haritamızla inşallah yakında yapacağımız yüksek düzeyli stratejik konsey toplantımızda daha yoğun bir şekilde geleceğe yönelik adımları atmamız gerekiyor. Ve hedefimiz inşallah en kısa zamanda ticaret hacmimizi 1 milyar dolara çıkarmak. Siyasi, askeri, bu noktada ekonomik, kültürel, enerji alanındaki altyapı, üst yapı, bütün bu alanlardaki atacağımız adımlarla Türkiye ve Pakistan birlikte kazan kazan esasına göre kalkınmalı, geleceğe yürümeli. İki ülke parlamenterleri arasında tesis edilen yakın diyaloğu İnşallah önümüzdeki süreçte de devam ettirmeliyiz. Aynı şekilde ticaret ve yatırım alanında da işbirliğimizi tahkim etmeliyiz. Türkiye ve Pakistan arasındaki bu dayanışmanın güçlenerek devamı inanıyorum ki İslam dünyasına örnek teşkil edecek. Ve konsey bünyesinde bugüne kadar imzalanan 51 anlaşma ve belge en kısa zamanda bunlar da hayata geçirilmek suretiyle çok ciddi mesafe kat edeceğiz. Tabii biz bunu yeterli görmüyoruz. İnsanımıza istihdam sağlayacak yeni projeleri, yeni protokolleri hazırlayarak yeni ortaklıkları el birliğiyle hayata geçirmeliyiz. Türkiye ve Pakistan çok büyük potansiyele sahip iki ülke. Hiçbir engelin bizi imkanlarımızı tam olarak kullanmaktan alıkoymasına izin vermemeliyiz. Yatırımların geliştirilmesi, altyapı yatırımları, sağlık ve savunma sanayi gibi alanlarda işbirliğinin derinleştirilmesi için mevcut işbirliğimizi kararlılıkla sürdürmeliyiz. Bunun yanında Türkiye kalkınma odaklı işbirliği projeleriyle de Pakistanlı kardeşlerine destek oluyor. En son 2010 yılında yaşanan büyük sel felaketinde olduğu gibi insani yardım kuruluşlarımız ve Kızılay'ımız süratle Pakistan'a intikal ederek milletlerimiz arasındaki dayanışmanın gücünü göstermişlerdir. Diğer taraftan lisans, yüksek lisans ve doktora alanında verilen Türkiye bursları ile hem Pakistanlı öğrencilerin tecrübelerini ülkemize taşıyor hem de nitelikli insan kaynağı noktasında Pakistanlı kardeşlerimize katkı sağlıyoruz. Yüksek Öğretim Kurulumuz ile Pakistan Yüksek Öğrenim Kurulu arasında önümüzdeki ay imzalanacak her yıl 500 Pakistanlı öğrencinin ülkemizde doktora yapmasını öngören mutabakat zaptını da çok kıymetli buluyorum. Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı TİKA buradaki koordinasyon ofisiyle kalkınma yardımları konusunda değerli projelere imza atıyor. İnşallah her alandaki ortak projelerimiz gelecekte de devam edecek. Sayın başkanlar, kıymetli senatör milletvekilleri, Pakistan ve Afganistan'ın iyi komşuluk ilişkileri çerçevesinde işbirliği geliştirmelerine önem veriyoruz. Bu işbirliği bölgenin huzur ve güvenliği için gerekli olduğu kadar bu coğrafyanın ekonomik potansiyeli ve önemli altyapı projelerinin hayata geçirilmesi bakımından da gerekli. Bizim de hassasiyetle takip ettiğimiz yaklaşık 70 yıldır çözülemeyen Keşmir sorunu vicdanlarımızı yaralamaya devam ediyor. Keşmir'de son dönemde yaşanan gelişmeler
Keşmir'de son dönemde yaşanan gelişmeler bu sorunun çözümünün ne derece önemli ve acil olduğunu bir kez daha göstermiştir. Keşmirli kardeşlerimizin yaşadıkları sıkıntıların, ızdırapların farkındayız. Gerilimin tırmanmasından derin endişe duyuyoruz. Ve İslam İşbirliği Teşkilatı dönem başkanı olarak bizler de şu anda İslam İşbirliği Teşkilatı Genel Sekreterliği seçimlerinin yapıldığı bu günlerde arkadaşlarımız Genel Sekreterlik nezdinde de Keşmir sorununu dile getirmek suretiyle bunu Birleşmiş Milletler'e tekraren ayrıca taşıyacak. Siyasi ve insani boyutu olan bu meselenin hak ve hukuka uygun şekilde çözülmesi için uluslararası uluslararası toplum daha fazla çaba sarf etmelidir. Keşmir sorununun bölge halkının talepleri dikkate alınarak Hindistan ve Pakistan arasında doğrudan diyalog yoluyla çözüme kavuşturulmasını arzu ediyor. Türkiye bu hususta elinden gelen çabayı göstermeye hazır. Ben bu düşüncelerle sözlerime son verirken şahsıma ve heyetime gösterdiğiniz hüsnü kabul için bir kez daha teşekkür ediyorum. Sizleri ve tüm Pakistanlı kardeşlerimi bir kez daha muhabbetle ve hürmetle selamlıyorum. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun. Pakistan zindabad, Türkiye Pakistan dosti payindabad.